على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهدي قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بستركم أهل دراكة إلى التوبة إلى الباطن من النور. ومنهم ya. Ya, cocokannya dulu ya. Wa minhum Abu Zakaria Yahya bin Mu'az Ar-Raji. Jadi kita Mu'az Ar-Raji nih. Kunyah Sidin Abu Zakaria ngaran Yahya lah, anaknya Mu'az Ar-Raji. Beliau ini nasijun al-wa'iz, tukang beri nasihat sidin lah, berarti bijaksana sidin ini. Nasijun wahdah, apa la nadhiralah fi zamani ay fi waqtih, fi waqtih ay fi zamani, di masa beliau itu kada ada bandingannya, ahli nasihat. Lisanun fil raja, beliau itu mempunyai kalam bahasa yang luar biasa ketika beliau raja mengharap lawan Allah Ta'ala. Khususan wa fil ma'rifah, dan pulang sin beisian kalam bicara beliau, penyampaian beliau dari segi ma'rifah dengan Allah Ta'ala. Nah, harap sidin. Kharaja sidin keluar ila Balkha, ke kota Balkha. Wa aqama biha muddatan, beliau bermukim di kota Balkha itu selama beberapa masa. Wa raja'a ila Naisabur, lalu beliau kembali kepada daerah Naisabur. Wa mata, dan mati sanata pada tahun samana wa khamsina wa mi'atain, 258 wafat beliau. Sami'tu Muhammad bin Husain rahimahullah yaqul, sami'tu, berkata Imam Qushairi, aku mendengar Muhammad bin Husain rahimahullah yaqul, sami'tu Ubaidullah bin Muhammad bin Ahmad bin Hamdan al-Akbari yaqul, sami'tu Ahmad bin Muhammad bin Nasiri yaqul, sami'tu Ahmad bin Isa yaqul, sami'tu Yahya bin Mu'az yaqul, kaifa yakunu zahidan man la wara'alah. Dan sidin mengambil ucapan Mu'az Ar-Raji ini, Yahya bin Mu'az Ar-Raji lah. Ya tuh besanad lah, padahal lain hadis. Kalam ulama disanatakan sidin. Nah, berarti itu palit data orang inilah. Yakunu adalah Mu'az Ar-Raji ini zahidan, jadi kada ujar-ujar nang kada tahu. Datanya lah, ini sesuai sanadnya sidin. Mu'az Ar-Raji ini beliaunya orangnya ahli zuhud, zuhud dingin lah, zuhud. Dan beliau berkata, kaifa yakunu zahidan man la wara'alah, bagaimana orang itu bisa dingin hati lawan dunia kalau ia kada bersifat wara' untuk meninggalkan subhat. Nah, jadi kalau hendak zuhud itu wara' dulu, tinggalkan nang subhat. Wa tuzi'u amma laysa lak, dan bagaimana orang bisa zuhud kalau orang itu mengambil atau menginginkan dengan barang nang laysa laka, nang gasan lain gasan engkau. Ayah mana zuhud sih? Summa zahad fi malak, kemudian zuhudlah fi malak, pada apa nang Allah siapkan gasan engkau. Ya, tingkatan zuhud ini macam-macam. Ada yang orang zuhud daripada meninggalkan yang haram. Nah, itu kewajiban saudara. Nah, itu ala ammatil muslimin, atas kebanyakan orang-orang Islam. Wajib hukumnya meninggalkan, menghendaki daripada yang haram.
Yang kedua lagi ada orang nang zuhud meninggalkan dari nang subhat. Nah ini udah orang khawasul mukminin, orang khusus daripada orang beriman. Nang haram sudahnya tinggalkan, nang subhat nang kada jelas halal dan haramnya kada diambilnya. Selama itu kada ada dalil nang memadahkan itu halal, maka ditinggalkannya. Nah tingkatan ketiga ada zuhudnya khawasul khawas, daripada minal mukminin orang yang beriman, yaitu zuhud daripada ma fuddilu, dari apa nang mereka itu dilebihkan. Nang halal nang subhat tinggalkan inya makan, labihan dari nang inya makan inya pakai, nah inya sumbangkan berat adatnya kada menghendaki. Nah dia bisa katanya ini zuhud khawasul khawas. Jadi jadi bagaimana orang bisa zuhud kalau orang kada bersifat wara? Wa tawarra'a amma laysa lak, dan bagaimana orang bersifat wara daripada barang laisa laka nang bukan hak engkau. Summa zahad fi malak, kemudian zuhudlah dengan apa nang ada pada engkau. Nah jadi kita ini pertama jadi zuhud hulu terhadap nang laisa laka, lain ampun kita, nang haram-haram terah. Nah, nang subhat masuk. Kemudian zuhud pulang pada dunia nang laka pi malaka, nang sudah Allah berikan lawan kita. Nah, arti zuhud itu burudul qalbi an iradatid dunia, dinginnya hati daripada menghendaki dunia. Menghendaki itu otomatis cinta. Jadi kada apa-apa beisi dunia dengan catatan kada mencintai. Nah, seandainya diperlukan dunia itu untuk agama, ya sudah, ya keluarkan untuk agama. Nah, untuk akhirat, ya keluarkan untuk akhirat. Nah, jadi orang nang sugih itu kadang menafikan, tidak menghilangkan kezuhudan seseorang selama ia itu kadang mencintai lawan kesugihannya. Ulama mazhab tuh keempatnya sugih kalau berdaan. Nah, akhir hayatnya nih. Tapi walaupun kayak Imam Syafi'i itu sakit 2 harinya lah. Nukar kertas kada kawasin lalu manus ditulang, kulit-kulit hewan, sapi, kulipak-kulipak pohon. Nah, sedih menulis di daun-daun, mencatat ilmu itu sedih lah. Awal-awal Imam Abi Hanifah sugi 40 masjid membangun. Nah, jadi bukanlah orang nang zuhud itu khuluwil yad anid dunya, bal tetapi burudul qalbi an iradatid dunia, dinginnya hati daripada hendak beisian dunia. Kita pengen kada mencintai biasa kita. Jadi kan hendak menyimpan gini orang ini teh. Kalau nyanda mau menyimpan daripada sesuatu yang parlo, seorang parlo kewajiban disimpan tidak. Nah, asalkan akhirat dikeluarkan. Waju'uz zahidin siyasah, laparnya orang-orang nang zuhud itu taktik, cara untuk melawan dan mengalahkan musuh kita, yaitu nafsu. Nah itu jadi siasat. Bila nafsu itu bergejolak hendak maksiat, dihukumakan nafsunya kayak apa caranya? Dilapari. Nyamun lapar nafsu itu lah, lemah tuhnya nafsu itu hendak itu ini, hendak perjalanan biaya parut lapar, nah kulir itu. Waju'us siddiqin, dan kalaunya laparnya orang siddiqin. Siddiqin ini orang nang muwafaqah, berkesesuaian qauluhu ma'a fi'lihi wa ahwalihi. Semalam di dalam hikam gitu lah. Laparnya orang-orang siddiqin nang mereka itu betul-betul nih ucapan dan itu konsisten gawiannya. Itu ngebacanya tuh mukarramah kah? Mim kah? Ya kah? Mim kata kawan? Tak. Berarti ngapa? Takrimah kah? Bayak kah? Takri kada? Nah, tak hujungnya lah. Bil masdar ya betul. Apa masdar itu? Adakah masdar wajan? Tapakul
bakar rumatan. Nah, gitu ya. Jadi laparnya orang-orang yang siddiqin itu merupakan kemuliaan yang Allah berikan lawan mereka. Nah, kada hina lah, lapar itu kemuliaan dari Allah asal orang yang siddiqin. Mun laparnya orang miskin, siddiqin kadang apa ada itu penguliran begawi itulah. Waqala, dan berkata lagi, yuhyil qut asyaddu lah minal mauti li'annal qut inqita'un 'anil haqqi wal maut inqita'un 'anil khalqi. Menghidupkan qut itu pemakan, bahasa gitulah. Hidupnya makanan kita ini itu bersangatan daripada bersangatan berat lah atas diri kita itu minal mauti, daripada kematian. Li'annal qaut, karena makanan yang kita makan tuh inqita'un 'anil haqqi, bisa memutuskan ibadah seseorang itu daripada Allah. Kalau maut, kematian, itu hanya memutuskan 'anil khalqi, daripada makhluk. Nah, jadi masalah pamakan lawan kematian yang lebih memprihatinkan tuh pamakan kita. Kalau pamakan kita kada bujur, haram kah ngapakah gawi terus, nah itu menunjukkan bahwa akan bisa membawa kematian, cuman yang memutuskan bukan nyawa tapi hubungannya lawan Allah, kada diterima Allah kalau pemakannya yang haram. Tetapi kalau nya kematian, mati inya putusnya apa? Bukan lawan Allah tapi adil khalqi, daripada makhluk. Nah, kada kawal lagi bersosialisasi makhluk. Waqala, dan berkata pulang Yahya, itu waqala Yahya, itulah aku titiknya tersalah, waqala titik 2 Yahya, salah menitik, berarti waqala Yahya di tempat al-qut asyaddu minal maut. Nah, ditolak, salah titik 2-nya. Kita kawaju 4 cetakan orang inilah lagi di sini. Waqala Yahya, berkata Yahya bin Mu'az ar-Raji, az-zuhdu salasatu asya, orang yang zuhud itu dingin hati daripada mencintai dunia. Kalau nya dingin tuh bahasa kita bercari cukup pamakan, ada bakal lebihan sedikit sekira gawa bersedekah. Nah, sudah ampih begawi. Nah, zuhud. Alamatuhu, alamat orang zuhud itu salah satu asya, 3 macam alamatnya. Nah, 3 macam alamat. Pertama, al-qillah minal mal, sengkek besi harta. Nah, kada banyak tuh alamatnya. Wal qalwah 'anil khalqi, kada tapi katuju berkumpul lawan makhluk. Karena nang dipikir hatinya, mindsetnya itu nang dicari dikejarnya itu akhirat. Jadi segala apapun fasilitas yang menjauhkan inya daripada akhirat ditinggalkannya. Itu orang zuhud. Aku bakawan gini jauh mengaji, apa ini bakawan tahun ininya bagus mengaji, 4 bakawan. Nah, jadi cirinya itu pertama sedikit harta, dan khalwah itu kada tapi katuju bakawan, menghindar lawan makhluk. Dan kemudian ciri yang ketiga al-ju', yaitu lapar daripada kada katuju makan. Namun sudah umur 40 bagus bener jangan makan inilah, jangan tapi kanyang, maksudnya jok gitu kan ngelapar kelaparan nang ada beting kaong, ada bejalan gak ada, artinya jangan kanyang makna jok itu lah. Al jok khilafus syabai, lawanan kenyang lah. Kan nang lapar nang sampai mah itu haram pulang ya kan, lah dorar wala dirar, memudaratkan diri seorang dah, apalagi dari mah asam lambung lah. Jangan coba-coba kosong parut, kalau lagi kan beribadah. Waqala Yahya, berkata Yahya, la tarbah ala nafsika bi syai'in ajal, janganlah engkau merasa beruntung. Yahya bin Mu'az ar-Raji ini kan ahli nasihat wa'iz, berarti kata-kata itu bijak. Lalu ujar Yahya, la tarbah, jangan ala nafsik bi syai'in ajal, min an tusghilahu
fi kulli waqtin bima huwa aula biha. Janganlah engkau merasa beruntung atas diri engkau, merasa hebat, merasa bangga. Nang apa? Nang dihebat dibanggakan bisayin dengan sesuatu, nang sesuatu itu ajalli atau ajalla, nang lebih besar min antusrilaha, daripada nang menyibukkan engkau dari setiap waktu dengan apa yang lebih istimewa. Kita ini berisi benda, jangan himung dengan benda yang engkau miliki kalau itu menyibukkan kita dengan sesuatu yang lebih baik. Berisi benda ini ketinggal kebaikan, nah, ketujuh besar sahaulan ketinggal pengajian, jangan bangga. Jurang sahibul haul dikira nang mati ya sahibul haul, sekalinya orang ketujuh umat haul sahibul haul gitu teh. Aku aja petar haulan pengajian bang ada, jangan bangga karena pengajian bima aula minho lah. Padahal haulan ini nang bagus, jangan bertarbang, jangan bermaulid, jangan nang bermakanan berhimat jadi tahi bener gitu. Aku ini tangkap orang tuh. Coba kita buka pikir gitu lah. Seandainya konsepnya diganti bima huwa aula minhu, dengan yang lebih baik itu kayak apa? Ada kan haulan bukan anti haul, cuman konseptualnya diganti. Nang tadinya berpintaan, nukar makanan, sewa, undang ini penceramahnya jauh-jauh habis gitu. 1 miliar, 100 jutanya. Coba seandainya nang hadir 1000 orang, biar aja hadir baca yasin, berkumpulan patungan duit 10.000 seorang. Nang hadir 1000 berapa mat? Berapa? 100 juta. 10.000 ya. Lebih selebihnya. Nang hadir 1 juta orang, memberi sekong 1.000 juta, 10.000 beri 10 M, 10 ribu aja, 10 juta nang hadir berapa mat? 100 M, berapa buah pesantren, berapa buah masjid, nang pahalanya itu gasan sahibul haul mengalir. Pahala kita dapat bangun pesantren, wala yang kusmin jadi saya kita hadiahkan gasan sahibul haul. Coba nangka itu kalau kita mendobraklah, ubah nang adat-adat kebiasaan nang dengan menghabiskan duit dengan sesuatu nang kurang afdal. Bukan haram, ada kurang afdal. Kita ada anti haul, apa mah haul juga, haulan umpat aja juga. Cuman kawalah kita menerapkannya itu. Ini kita mata, jangan umpat adat-adat orang kampung. Orang kampungnya haulan makanan, baca yasin sudah, ya lah mengalir pahalanya berhadiah sedekah yasin, lawan sedekah nasi makanan itu dikasih itu aja. Esok hari dibagi pahalanya, habis burikan di situ kan habis deh pahalanya. Tapi kalau gesan masjid, pesantren atau untuk orang ke kitab-kitab, nang pahalanya kita sedekahkan gesan santri, gesan orang nuntut ilmu, pahalanya gesan sahibul haul, guru-guru kita lebih aula. La tarbah bisyai'in, ya kan? Jangan engkau bergembira aja dengan sesuatu nang bisyai'in ajal, nang lihat apa teh? Bisyai'in ajalla tushghiluha, ya lah, tushghiluha min kulli waqtin bima huwa aula biha. Menyibukkan kita daripada sesuatu yang lebih aula dari itu, ada lebih aulanya. Bagusnya lah. Coba pakai ini mak. Coba bang. Tulakah orang kahaulan. Kada. Aku ada duit 50.000. Ibarat aku tulak habis 50.000 bagus. Dapat berkahnya, tapi ada yang lebih bagus, usumbangkan pahalanya ke sidin. Dalam rangka niat mahauli sidin. Itu aja ulung mulai dengan hal terkecil. Nah, dengan hal yang terkecil. Dikira salah lah mendapat kau ini. Lebih abdal kayak itu kah? Atau lebih abdal kayak kita sekarang nih ya? Lebih abdal yang kau rencanakan tadi kalau. Nah itu. Ini harus ada gebrakan kayak itulah. Gebrakan. Sudah banyak murid matanya. Wanilah nyampaikan kayak ini. Pada weni juga kayak naik loh. Mana yang ini anti haul? Kada. Menyumbang itu pahalanya sahibul haul. Anak
Kada haul kah? Sabun bulan kah? Lebih bagus lagi kalau kumpul manusia. Bermakanan, ayo aja banyu aqua gembong sebuting selesai. Harus baca ceramahan. Mau undang di ujung berapa tiket pesawat, berapa ongkos, berapa mahadiahi. Kawan itu geset ibarat nukar kitab salamari, nukarakan beriakan geset santri. Pahalanya geset sahibul haul. Nah, pian bang bayar di sini undang orang diajar haulan, baca kayak juga. Nah itu bagusnya. Nah itu lebih bagus tuh ayahnya. Bahwa kemana amunnya salah pendapat kau ini cariakan dalil yang menyalahkan, gitu aja sudah. Nah, pakai argumen gitu. Habis waqila dan setuktil inna Yahya bin Mu'az, bahwasanya Yahya bin Mu'az ini takallama, beliau berbicara di Balqa, di negeri Balqa, fi tabdil ghani 'alal faqir, pada masalah tafdil keistimewaan orang nang kaya atas orang nang fakir. Memang di satu sisi orang kaya tuh kadang lebih afdal dari orang fakir. Orang kaya ini bersyukur dengan kekayaannya, tapi orang fakir meminta-minta. Lebih afdal orang kaya. Sebaliknya kadang afdal orang fakir ketimbang orang miskin. Orang fakir dapat nang sabar. Orang fakir nang sabar itu abliknya berjalan kemana melihat keinginan sesuatu yang diinginkannya, tapi gak ada tersampai, sabar. Ditahannya kadang meminta-minta lawan orang, apalagi untuk mencuri, sabar. Maka satu dosa diampuni. 2 nang hendak ditukarnya, 2 dosa. 10 nang hendak ditukarnya kada sampai, sabarnya ditahannya kada minta-minta, 10 dosa diampuni. Mungkin itu buka sope hari-hari, kada perlu berjalanan. Namanya pengen check out, buat keranjang full, kadang lagi keranjang Anda penuh 250 peredak sudah masuk, 250 dosa diampuni Allah Ta'ala. Itu hadis tuh. Kemungkinan nang hadir itu kira orang kaya banyak betul. Lalu kisah Abdul orang kaya dihadiahi orang 30.000 dirham, banyak nih kali pang 1.000 kali 50.000 50 juta kali 30.000 tandus juta betul. Ya lah, banyak benar. Lalu sekali ada sebagian masyayikh mendoakan Allah kadang akan memberi berkah dalam harta yang ikam bawa ini. Lalu sidin ternyata bulik kayak karena sabur mulai Balqa dirampok orang, wa akhadha minhu dalikal mal, habis hartanya. Nah ini apa? Ini menjelaskan bahwa sebenar-benarnya itu lebih afdal fakir atas orang nang kaya. Saat sidin dirampok orang, sidin kembali fakir ke depan. Fakir. Yahya bin Mu'az ini fakir. Nah itu Allah hendak menampakkan kefakirannya lebih afdal daripada kekayaannya. Bis. Akhbarana Abdullah bin Yusuf al-Asbahani qala akhbarana Abdul Qasim Abdullah bin Huzain ibnu Balawi al-Sufi qala sami'tu Muhammad bin Abdullah ar-Razi yaqulu sami'tu al-Husain bin Alwiyah yaqul sami'tu Yahya bin Mu'az ar-Raji yuqal, dikatakan orang man khana Allah fi sirri hattakallahu satrah fil alaniyah. Barang siapa yang berkhianat lawan Allah fi sirri, berrahasiaan, beranayan bahasa kita lah. Kayak apa khianat Allah dalam muamalah lawan Allah? Berkhianat iya, beranayat, mengkhianati Allah, beranayat. Nah orang nggak ada tahunya. Nih kalau kasus muamalah lawan Allah Taala, lah, nggak apa muamalah Allah itu ibadah, ya lah. Nang hubungannya itu hanya lawan Allah, berkhianat inya ngapakah nang jenis berkhianatnya itu? Jadi arti khianat itu adalah keluar daripada perintah, masuk daripada pembahagi jenis-jenis nafsu. Nah, orang lillahi ta'ala tujuannya lil dirinya supaya diriku nyaman, jangan itu khianat dia tah.
Nah, jadi barang saya berkhianat pisirri berenayan kan di hati nih. Hattakallahu sitrah fil alaniyah uqubatan lah. Maka Allah hinaakan kaina nang inya berenaya-ranayan tadi fil alaniyah di masa tengah orang banyak. Nah, sebagai siksa bagi dia. Jadi jangan coba-coba khianat lawan Allah. Wa makarullaha wa yamkurullah. Mereka ingin menipu daya lawan Allah. Dikira Allah kawa ditipu daya. Dikira Allah kawa dihianati. Nah, wa yamkurullah. Allah balik menipu mereka. Bis sami'tu. Jadi munnya badanayan kita nanti Allah. Allah supanakan tuh di tengah orang banyak. Allah kayak itu aja gitulah. Tidak ada kesupanan tengah orang banyak, ngapakah kayak itu? Telanjur viral mata. Dihentak orang pulang, tengah orang banyak pulang. Nah mungkin kita ada sesuatu, nah Allah mahinakan kita demikian. Mungkin ada penyebabnya itu gawian kita khianat lawan Allah. Khianat Allah. Nah kada bertobat ya sudah. Ayo aja Tuhan menampakkan kamu disupanakan tentang orang banyak. Sami'tu Abdullah bin Yusuf yaqulu sami'tu Abul Husain Muhammad bin Abdul Aziz al-Muadzin yaqul sami'tu Muhammad bin Muhammad al-Jurjani yaqulu sami'tu Ali bin Muhammad yaqul sami'tu Yahya bin Mu'az yaqul. Berkata Yahya bin Mu'az, tazkiyatul asyrar laka hajnah bika wa hubbuhum laka aibun alayka wa hana alayka man ihtaja ilayka. Tazkiyatul asyrar lak hajdatun. Apa? Orang-orang asyrar jahat, tazkiyah memuliakan, memuji, menganggap kita bersih. Ini orang-orang ini penjahat, orang ini nang para jahat lah, bukan orang baik. Memuji-muji lawan kita. Nah jadi kalau ada orang memuji lawan kita, lihatin memuji itu siapa? Orang fasik kah? Orang zalim kah? Nah kalaunya demikian, itu sebenarnya hajnatun bika, itu kejahatan bagi engkau. Ada baik lawan kita. Wa hubbuhum laka aibun alaika, kalau orang jahat itu mencintai kepada engkau, itu adalah aib atas diri engkau. Nah kenapa? Karena itu menunjuki kenapa orang jahat, orang fasik tadi cinta lawan kita. Karena itu dalil bahwa kita tuh mencocok kegawian mereka. Pangja kita ada aja gurunya nang mendukung hari-hari materi iwak, hari-hari materi iwak. Sidin mendukung orang mencari iwak besar trom mbama dinta cinta orang lawan sidin. Ada aja guru yang memuliakan. Nah itu mengapa kalaunya kita tuh dicintai oleh orang-orang fasik. Nah aibun alaika aib. Nang bagusnya kayak Pak, orang-orang fasik itu sarik lawan kita. Kenapa? Berarti karena kita menentang gawian nang digawi mereka. Lalu mereka ada tujuh. Ada kalau di TikTok orang merampok truk dibajak orang, datang ustadz dilewenakannya orang cari harta, cari makan nih misalnya anak bininya di rumah, jangan diganggu, jangan diambil hartanya, kasihan orang ini sarik. Disambut tuan guru bangsat, tuan guru anjing, macam-macam, guru babi, ustadz ngapa disambutnya dinta. Nah, itu orang fasik tuh membenci loh, nah itu bagus lah. Nah jadi tapi kalau mereka sebaliknya itu cinta lawan engkau, orang fasik tadi, nah itu menunjukkan aib lawan kita. Kenapa? Karena kita menunjukkan itu kita cocok lawan mereka. Wahana alaika, dan orang fasik tadi cinta lawan engkau, itu kehinaan atas engkau. Man ihtaja ilaika, orang nang bahajat lawan engkau. Orang fasik tadi lah. Habis. Nah kemudian minhum Abu Ahmad bin Hadrawih. Nah kayaknya insyaallah ulanglah Syaikh nang pacangan kita baca itu menakibnya Abu Muhammad Ahmad bin Hadrawih. Khidrawih lah, mohon maaf, Khidrawih ya ilah. Oh salah, Khidrawaihi. Nah Khidrawaihi itu Khidrawaihi. Boleh juga bang Khidrawih dibacakan Sibawaihi, ada dibacakan Sibawih, dia baca betul. Habis.